Ren peiagh ennagh ginsh dou, Finn, dy vel oo screeu spotçhyn. O, ta. Vel shen kiart? Ta. Well, insh dooin nane jeh ny spotçhyn t'ou er screeu. Va mish jannoo eh gollrish nane, jees, tree, kiare, so ta mish goll dy yannoo nane. Oh, so ta kiare ayd? Ta. Oh, s'mie shen. Crank, crank. Oh, quoi t'ayn? Hannah. Hannah, Hannah who? Ny quoi Hannah? Quoi Hannah? Quoi Hannah? Cha nel mee shickyr. Feer vie, feer vie. Oh, lhisin v'er geddyn gearaghtee, nagh lhisin? S'mie shen, s'laik lhiam shen. Cha nel mee, ayns firrinys, Finn, ta shen yn chied spotch crank, crank ta mee rieau er clashtyn ayns Gaelg. Ooh. Shegin dou gra. Wow. Cha nel, yeah. Wow. Ta mee er ve loayrt Gaelg rish bleeantyn as cha nel mee rieau er clashtyn spotch knock knock ayns Gaelg. So, well, jeant dy mie, va shen feer vie. Feer vie. Lhig dooin clashtyn spotch elley eisht, Finn. Cre'n fa ren y kiart goll harrish y raad? Cha nel fys aym. Dy goll gys y thie bleb. Dy goll gys y thie bleb. Thie crank. Oh, quoi t'ayn? Y kiark! Quoi yn kiark? Just yn kiark. Oh. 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 Gura mie ayd. Ta mee toiggal nish. Mish yn bleb, right? Cha nel eh thie, t'eh stashoon radio. Oh, yeah. Shen, yeah. Feer vie. Feer aghtal shen, feer aghtal. Foddee dy voddagh shin clashtyn spotch elley eisht. Ta shin er clashtyn jees, nagh vel? Cur dooin fer elley. Cre'n fa ta ram Gaelgeyryn goll gys y thie bee agh ny bee Baarleyryn? Oh, cha nel fys aym. Because it's greasy and nasty. Feer vie, feer vie. Greasy as nasty. Yeah. Vel spotch elley ayd er nyn son? Oh, ta shoh last fer. Yn fer s'jerree. Vel oo geearree clashtyn eh? Yeah. Cre dooyrt Neunhee rish Hoght? Cre dooyrt Neunhee rish Hoght? Cha nel fys aym. Cooish jesh, wooinney. Oh, feer vie, feer vie. Yeah, lhisagh oo ve er yn ardyn. Lhisagh oo ve er yn ardyn, on the stage.